Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Niu kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah amăng klăm lơ 15, blan 4, thun 2022. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah gơmơi hmâo mă tơlơi phrâo hiam, ƀiădah tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta lăm čar tơpơngư. Wơ̆t hăng kơ ƀing tơpul hlăk ai nao mă bruă lăm Đồng Nai. Laih anŭn yua kơ pơsua drua, dra, laih anŭn tơdruă, laih anŭn taih gơ̆p, laih anŭn truh pơ djai, laih pơ plơi čar tơpơngư. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah kơplah mông anai, laih anŭn gah tring Krông Pa ñu hmâo pơhưn dah đĭ kơ kâo, ƀiădah anŭn amăng guah hrơi anai, ƀiădah anŭn ñu prăp met kơ lơ pơkơ. Ƀiădah amăng kơplah mông anai, ƀiădah anŭn công an Phú Yên nao lăm anih sang hmua đang kơ, laih hăng truh pơ anih anŏ kơ jơnum, laih anŭn lăm xã Phú Cần. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah ƀing lăm công an anŭn ba nao pơ anih Ủy ban Nhân dân huyện. Laih ƀiădah anŭn ngă tơnap kơ gơ̆, laih anŭn kiăng kĭ tui lĕ tơlơi đaŏ. Yua dah kơ mông anai hlăk abih bang bruă, ƀiădah tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta lu tơlơi truh biă mă ơ met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah mông anai ơ met wa tŏ tui, kâo kiăng rah ră brơi hưn pơthâo hăng tơlơi truh ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ƀing hlăk ai ñu nao mă bruă pơ Đồng Nai. Ƀiădah amăng klâo blan rơgao, ƀing kơnuă, ƀing hlăk ai nao mă bruă pơ Đồng Nai, laih anŭn ba tơpul, lu tơpul, ƀiădah mông kơplah tăm brơi. Yua dah anŭn yua hăng tơlơi asar muaih, ƀiădah anŭn pơkhăp tơdruă. Laih anŭn jing sa čô đah bơnai, laih hmâo dua čô dăm. Laih hăng anŭn, laih anŭn kơkhăp tơdruă, laih anŭn pơhil nač yua tơlơi gar. Ƀiădah tŏ tui hăng tơlơi gar, ƀiădah anŭn ñu hmâo hên, laih anŭn hmâo kiăng ngă tơdruă, laih pơtaih pơčăm. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah kơplah mông tăm brơi, ñu pơtaih, laih anŭn pô sa čô anŭn, ñu ƀu anăm taih ôh sa čô. Laih anŭn dơ̆ng, ñu iâu glaĭ tơpul kơ kơnuă kơ ñu, laih anŭn djă thŏng, djă đao, laih anŭn nao klŏ lui pô sa čô anai. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kiaŏ tui hăng pôlis gah Đồng Nai hmâo mă laih ƀing tơpul ƀing hlăk ai anŭn jing ñu 13 čô, laih mơ̆ng tring Gia Lai, tỉnh Gia Lai kơ ƀing ta, laih anŭn gah plơi Kueng Đơng, laih anŭn gah plơi Kueng Thua, gah xã Hbông ƀing gơmơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah mông anai kâo kiăng pơđŏk đĭ anăn kơ ñu, laih anŭn ñu hmâo, ƀing công an hmâo mă mơguah anai. Jing sa tơlơi yôm phăn, ƀiădah anŭn kiăng ta hmư̆, laih pơdah, ƀiădah tŏ tui pơklŏn kâo či ră glaĭ hăng tơlơi hiư̆m pă bruă. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn amăng lơ 14, blan 4, ƀiădah thun 2022. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn mông anai, ƀiădah anŭn mrô anăn ƀing hmâo pơtaih pơkoh, laih anŭn truh pơ djai mơnuih lăm tỉnh Đồng Nai. Nao mă bruă Đồng Nai yua kơ hăng tơlơi kơƀah, laih anŭn kiaŏ tui tơlơi kơƀah mơ̆n, ƀiădah anŭn kiaŏ hăng tơlơi hor, laih anŭn tơlơi ngă tơdruă, tơdruă Jrai ƀai kơ ƀing ta. Mrô sa, Siu Phô, laih anŭn thun tơkeng 2001, laih anŭn Rahlan Xuân, laih anŭn thun tơkeng 2003, laih anŭn tŏ tui ñu, laih thun tơkeng 2004, laih anŭn Nguyễn Hoàng Thái Học, laih jing ñu pô anai Yuan. Thun tơkeng ñu 1996, laih anŭn Nguyễn Bá Thắng, anŭn thun tơkeng ñu lĕ 1993, laih anŭn Siu Anh, thun tơkeng ñu 2002, laih anŭn Rơlan Sion, laih thun tơkeng ñu 2000, laih anŭn Siu Lâm, thun tơkeng ñu 1988, Siu Blă, laih thun tơkeng ñu 2002, laih anŭn Rơmah Ku, thun tơkeng ñu 2003, laih anŭn Kpă Hning, laih thun tơkeng ñu 2005, laih anŭn Siu Kinh, Thŭn tơkeng ñu 2005. Laih anŭn abih bang anŭn jing ñu gah đa quê quán ƀiădah tơring gah Gia Lai, ƀiădah tăm trŭ. Mông anai lĕ anŭn dŏ hơdip lĕ ƀơi Sông Trâu, huyện Trảng Bom. Và anŭn ƀiădah anŭn mông anai arăng hlăk anŭn ta lĕ anŭn tơña laih điều tra yua kơ ƀing ñu pơdjai mơnuih. Tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Ƀiădah anŭn tui ta ƀuh hăng tơlơi kiăp tui ƀing tơpul công an, ƀiădah anŭn chính quyền gah anŭn Đồng Nai ñu hmâo ră, laih anŭn kiăp tui điều tra cơ quan ƀiădah an ninh, laih anŭn ƀiădah mơ̆ng 5 mông, laih anŭn lơ 10 blan 4 thŭn 2022. Ƀiădah anŭn ƀăng tổ 4 và ấp 1 lĕ Sông Trâu, huyện Trảng Bom. Ƀiădah anŭn ñu hmâo tơlơi truh pơtaih, laih anŭn yua kơ tơlơi truh pơdjai, laih pơdjai anŭn lĕ jing ñu Rơmah Phăn, laih anŭn thŭn tơkeng ñu 2001. Laih anŭn yơh jing ñu ƀơi ñu dŏ ƀơi xã Hbông, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai. Laih anŭn hơnai anŭn jing ñu tăm trŭ, ƀiădah hlâo tơ ñu mă bruă pơ tăm trŭ lăm lập ấp, lập xã, laih anŭn Sông Trâu, huyện Trảng Bom. Tŏ tui anŭn dơ̆ng ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kiăp tui hăng tơlơi ñu čih ƀơi anai, ƀiădah công an hlăk điều tra, laih anŭn xét nghiệm, laih anŭn hiư̆m pă tơlơi truh kơ ană pô Rơmah Phăn anai. Jing ñu kua đa rơgao hăng tơlơi anŭn, jing ñu ƀuh hĭn anŭn Siu, laih anŭn hmâo Siu Anh, laih anŭn Rơlan Thăt, ƀiădah thŭn tơkeng ñu 2003, laih ƀơi huyện Chư Sê mơ̆n, ƀiădah tơring Gia Lai ta mơ̆n. Ƀiădah anŭn hmâo hăng khăp, ƀiădah anŭn Ksor Hơut. Ksor Hơut. Laih anŭn sinh năm, ƀiădah anŭn 2005. Ƀiădah mơ̆n yua tơ hmâo anŭn tơlơi truh anŭn yơh jing ñu đa kiăp tui Rơlan Thăt anŭn, ƀiădah anŭn yua kơ yua anŭn Yuan, Nguyễn Hạ Duy, laih sinh năm 1984, laih huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai, laih Yang Hòa với Siu Anh, ƀiădah anŭn mơ̆ng mông anŭn kơplah 15, 13 mông 30 mơnit, ƀiădah mơ̆ng hrơi anŭn jing ñu anŭn Thăt, laih anŭn kơ Nguyễn, anŭn Hrăm Duy, laih nao pap người anŭn ƀiădah anŭn xã anŭn lĕ jing ñu hrup Siu Ôn, Siu Anh, laih anŭn jing ñu pơtaih yơh bruă ñu truh pơ hăng tơlơi truh anŭn. Ơ met wa ayŏng adơi, hăng ta hmư̆ hăng tơlơi anŭn jing tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta, ƀiădah hăng ta hmâo ƀuh, laih anŭn jing ƀu hiam klă ôh. Yua hơget lĕ kâo laĭ tui anŭn, pơdjai dŏ Jrai. Laih anŭn yua kơnuă Yuan, laih kiăng ngă kơ ană ƀôn sang, laih anŭn ană Jrai ƀai kơ ƀing ta. Wơ̆t tui anŭn mơ̆n ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀing ta ƀuh, laih tơlơi hơdră kơ ƀing ñu ngă, laih mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng tơlơi truh anŭn, laih anŭn ƀing ta thâo krăn. Yua hơget lĕ ta thâo krăn lĕ? Ƀiădah anŭn ta thâo krăn mơ̆ng kơnuk kơna, laih truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Laih anŭn lu mơnuih ñu ka ƀu thâo hluh, laih anŭn ñu yua tơlơi Yuan, laih anŭn kiăng ngă Jrai ta. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah hăng mơnit anai ƀu hmâo pô hlơi pơkŏ pơjing kơ ƀing ñu ôh, yua kơ Yuan klin ñu hmâo pơjing brơi ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih thâo dơr, laih hmâo ană bă kơ ƀing ih, ƀing ih kiăng thâo hluh, laih anŭn kiăng thâo klă. Yua hơget lĕ kâo laĭ tui anŭn lĕ? Yua dah anŭn mông anai, ƀiădah lăm plơi pla kơ ƀing ta tơbiă bruă, laih tơlơi sat, ƀu djơ̆ mơ̆ng ană Jrai ƀai kơ ƀing ta ôh. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, Jrai ƀai kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn tơpul hlăk ai. Ñu ƀu thâo pơblah dŏ, laih ñu ƀu thâo pơtaih pơrơkoh. Anŭn tơdruă ơ met wa ayŏng adơi. Yua mông anai, hăng tơlơi thông đạo, hăng tơlơi phao kơtuang, laih ñu mă mơ̆ng Yuan, laih yua mă mơ̆ng thanh niên laih anŭn Yuan. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah ñu ngă kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, laih anŭn ƀiădah ană ƀôn sang, anai muai kơ ƀing ta, hăng tơlơi pơkhăp, laih ƀiădah hăng tơlơi sĭt mĭt net neo đĕč, samơ̆ ñu pơdjai tơdruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Tơdah ƀing ih ƀuh, laih hăng tơlơi anai, laih pô ană bă kơ ih nao pơ čar Đồng Nai, ƀiădah nao čar Sài Gòn, yua hăng tơlơi kơƀah kơ ƀing ta, brơi ƀing ih pơtô laih, laih anŭn brơi ƀing ta đaŏ Ơi Adai, anŭn tơlơi hiam klă kơ ƀing ta. Tui anŭn mơ̆n, ƀiădah tơdah lĕ ƀing công an mă anai, ƀu djơ̆ ta lĕ ƀu djơ̆ ôh, jing sa tơlơi djơ̆, tơlơi klă, yua kơ kiăo tơlơi phiăn kơnuk kơna, hăng tơlơi keh găl. Samơ̆ tơdah ƀing kơnuk kơna mă ƀing phung đu đaŏ, laih anŭn taih ƀing ta ƀu hmâo sa hrơi tơi, laih anŭn abih bang bruă hiư̆m pă met wa ayŏng adơi? Djơ̆ mơ̆ hăng tơlơi anŭn, tui kâo mĭn lĕ ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng, ƀiădah abih bang bruă ƀing ta mă, laih khŏm ta mĭn, ƀiădah hloh hloh ta či ngă ta mĭn mơ̆n. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ta hmâo ƀuh laih 13 čô, jing ñu čơđai hlăk, ñu hmâo pơtaih pơkoh laih anŭn truh pơ djai mơnuih, yua kơ pơsua dra. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Mông anai, abih bang ƀing ta, laih anŭn djuai ania ƀing ta. Brơi ƀing ta thâo pơtô ană bă kơ ƀing ta, yua hăng tơlơi pơkhăp, yua hăng tơlơi abih bang, laih anŭn kiăng truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mông anai, ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn ču lŏm mơ̆n hăng tơlơi pô sang anŏ ñu hmâo rơngiă. Laih anŭn lăm să Hbông, laih anŭn hăng tơlơi anŭn jing ñu rơkâo kơ abih bang ƀing met wa ta pioh mông brơi kơ ñu. Yua dah kơ ƀing ñu ƀu hmâo đaŏ mơ̆n, samơ̆ brơi ƀing ñu thâo hluh, laih anŭn rơkâo kơ Ơi Adai tơtŏng hơbĭt. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn, ƀiădah kâo či pơhiăp nao pơ anăp tih, bruă hăng tơlơi yôm phăn dơ̆ng. Kơnh ƀiădah anŭn tơdah ih kiăng hmư̆, laih anŭn video tŏ tui. Rơkâo kơ ƀing ih đăng ký, laih anŭn kiăng ƀing ih hmư̆ hăng tơlơi prong hiam, laih anŭn tơlơi hiam ăt hloh dơ̆ng, laih anŭn kâo či ră ruai brơi kơ abih bang ƀing ta, laih kơ djuai ania kơ ƀing ta hmư̆, laih hăng tơlơi hiam klă, laih anŭn bơni, laih anŭn hơ̆k mơak amăng klăm anai tơl truh kơ abih bang ƀing ih.